10. AskingRadio.com app available on Android and iOS devices. Download now. Hello, Makurdi. Asking Radio is here. Tell everyone you know. The wait is over. 98.5 Speed FM. Catch us if you can. As King Radio, 98.5 Speed FM. We are this. We're also Q Music. I love music. As King Radio, 98.5 Speed FM. Catch us if you can. M sugh ityô man mba ve lu ungwan a vese hen aikighe sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi ne. Hegen ne ka iaven yase i gurgur man msaanyol vea Tahav Agezua, man ka mo Tahav Agezua je m lu sughun se ne. Aluer se umbur yô, iyange i Icoutom ka sati 5 zan zan 6, ka se er kwagh u gurgur man msaanyol sha tashan wase u Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi ne. Aôndo ka a wase se, se ya ikô man se zua a or u nan gurgur man msaanyol yô, se va a nan, nan tema imôngo a vese. Nahan se lam a nan kpuaa, shi man se bugh iyange yase ityô, kpa i lam a nan. Nyian kpa i kôr lar se, se zua a or va inya ha station wase ne, nan va hen angahar a nan, nan tema hen iyol i nan. Nahan ica gba ga, nan lu pasen iyol i nan, shi se yem ken hemen kpuaa, nahan se va bugh uhwange wase ne kpaa, ne lam a vese. Nahan nyian ne, itinekwagh yase yô, ka atsam a mbaortese. Atsam a mbaortese. Nahan se mba a or va inya heen ne yô, me kera vihi shighe ga, una pase iyol na. Or va inya, se sugh u da van. M sugh vesen, Tahav Agezua. Kporom ken kwagh u lamen ne. Nahan we lumun yô, pase se iyol you, se ungwa, pase se iti you tsembelee, tar wou, iyange i mar makaranta u ze shi a lu tôndo kwagh u tsombor ugen de u ôr se kpaa doo se. M sugh, m sugh. Lam i taver, lam gbar gbar je. Mo, iti yam ye Terhemen Aôraber. Ka iti i terem Aôraber Gagajav Adegwa, yan i Iyim, marem Iyim je la. M va fe kaven takerada yam, m tôô iti igen mer Oscar. Nahan ka i yilam er Terhemen Oscar Aôraber. Ka a doom yô, m seer iti i ter u tamen la kpa sha mi, me Gagajav. Mo m ngu or u wasen mhen sha atindi. Ka ugen ka ve yila er ka orfanatindi, kpa mo ka m yila iyol yam, m ngu or u wasen mhen sha atindi. I marem ken inyom i 1956 hen tômbo u Binev, hen Mbaragh, hen er u Buruku hegen Local Government, i yila Buruku Local Government la. Terem lu Abraham Aôraber Gagajav Adegwa. Ngôm lu Esther Nyiekura Aôraber, wan u Gaji sha Ukaan. Nahan takerada wam u henen yô, m hen makaranta u ka i yer primary ne hen Nkesti Primary School Wuna. M bee ken inyom i 1991. Kpa er yange lu sharen i terem u mo m hen makeranta mo m yem ica kpishi ga, ci u hen yô, una fatyô u kimbin makeranta ga yô, m lu ken inya. Ka er yange va ver NKC Secondary School una ken inyom i 1996 la ve m nyôr college ye. M hen m bee inyom i 1996, nahan m yem makeranta u henen atindi sha University of Jos. M hen inyom i 1997 zan zan inyom i 1999, maa m yem makeranta u hen Lagos u ka i yila Nigerian Law School la. M da bee nahan icilimdir i lun lawyer ken inyom i 1997. Nahan mo ka mo, u vôso kwase, m vôso wan u a gber atsev u Yahwa sha Mbakange sha Ukuna, iti na er Rhoda, mba teren Aurabe hegen, se mba mbayev uhar, ngu hemen Ter hemen, man shi Yesu som Ter hemen, kwase man u nomso. Kai. Kwase wam tesen sha Benue State University, ngu lecturer sha mi, ka i yilan er Doctor Rhoda Aurabe. Kai, m sugh orvannya wase ne, pase iyol na tsav tsav, nahan lu ngu ungwan a vese yô, ka sha yaven yase guu guu man msaan iyol vea tahav agee zua sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Man nyian ne, itinekwagh yase yô, ka atsam a mbaortese. Man vannya wase yô, vannya shi kimbir se iti you yô. Iti yam er Terhemen Oscar Aurabe Gagaja. Ngwa. Nahan vannya wase ne, ter na hii ken ter na je, ter na dughun atsam, shi un iyol na kpa shi dughun atsam, nahan la tseegh ga, shi a soo kwagh u mbaatsamev bem, m ôr ka sha mi yô. U ôr ka sha mi. Ngwa. M kôr takerada hi we hen er atsam a NKST. Inyom i 1966 zan zan 2019. U ngu a kwagh u u ôr se cuku sha kwagh u takerada ne? Takerada la ka takerada u kuma u a tihe sha 85 nahan, a i shi u kohol atsam yô. I hii u kohol atsam, inja na yô, kuma i hii kwagh u yase atsam yô. Shighe u mba Dutch, mba ka ya yila ve DRCM la, ve va ken tar wase yô, ve va a kwaghaôndo, i lu a hie gema, i lu a ve nongo u Kristu u NKST ga, nahan i yila DRCM. Yange Nigeria va lun a zayol vea mba hen South Africa yô, gba u Dutch ve yem. Ve kera lu rumun ve ga nahan, i gema tom la i wa sha ikev i Sudan United Missions. Nahan mba Dutch yange ve va yô, ve lu tesen se, ka ve ya ve hii u ngeren zwa Tiv kpaa ye, kpa atsam a Civir Aôndo a mi yô, mba lun atsam a ka se yila atsam a ikenge ne, atsam a Orbuter yan dugh, nahan i va kôr i gema a ken zwa Tiv sha ci u se waan atsam a Civir Aôndo ye. Ka lu za ken NKST man i nyôr doo ken mba i wan icam ikenge yô, ka i lu atsam a zua mi ken mba Golden Bells, kua shi Sacred Songs and Sorrows, kua shi mbala nahan, i kôr i gema a ken zwa Tiv nahan i waan, nahan ka i yila icam i gema ikenge. Kpa aluer atsam a ase dugh iyol yase ne, ka i yila er ge mbaatsamev. Nahan mban ka hanma shighe i hii ve? Yange mba Dutch va nenge ye, doo Tiv kpaa i na ve ian ve due tsam ayol a ve. Nahan i kaa ve, ve due tsam ken zwa ve, due sha kwaghôron ve, sha ikenge ve. Nahan ken inyom i 1966, shin ken ijime i nayan la, kpa ior mba duen atsam lu kpishi ga. Sha mimi je, or u yan hii duen icam la, yan icam la gba kwagh ga, gba ikenge ga, doo ga nahan, shin zua ve sha kwagh ga nahan ve venda. Orivangeli Joshua a kaa er gar. A dugh icam a wa er: M er asenge ase kuma, m er u kwase a mo. Aôndo wam o, yase soo imba la ga. Aôndo kpaa soo imba la ga. Na, Mba tesen ve kaa ican la doo ga. Ko, man tsô wan yase kuma a lu ker nan kpa doo ve ga. Inja ne, wen ya sha washima ne a soo ne kaa er, asengere a un er a lu asenge a idya. Nahan Aôndo soo kwagh u idya ga. Nahan yase kpa, yase kuma kpa soo kwagh la ga. Se tôô kwagh ne kpiligh kpiligh, shighe una va bee se. Nahan i na yam a mba Kanyan Riemen, Ivangeli Joshua Kanyan, Joseph Kanyan Riemen, ve hii tsô ma dughun ken inyom la. 1966 la. I ngohol u tsam sha dondo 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 zan zan ken inyom, i ngohol u tsam masetyô ken inyom i 2021. Atsam a NKST a i ngohol, i kohol, a lu hen ken takerada ne. Kua shi a lu a nyôr a mi hen ga cii, a kuma 3383 nahan. Mo m ngu a takerada ne, me bee i kpaa tsam ga. U sha 20 la nga nyôr, ka i ngu ne ken 2089. Nahan 2020 la nga hen ga. M nenge atsam a Abraham a ôr a bee Gagajav. Bee me ka Ter u je la. Ka Ter. Atsam na nga ken takerada ne a me? Nga 48. Ken takerada ne. A ou nga ker a me? A am nga ahar. Aha. Nahan ka er ter u kpa yange dughun atsam ve, we kpa u hingir orcam shinii? Ka nahan ga. Sha mimi ya yange m lu lumun u lun sha hwange sha nongo u Kristu ga, or a wa zwa nan ker, nenge, man tsô ter u ka or u dughun atsam, ter u ngu tar tar ken nongo u Kristu, m kaa me mba ye dyako sha kwaghaôndo ga. Hanmô ka nan fa kwaghaôndo iyol i nan. Nahan kpa ya va kuma Aôndo a mo yô, Aôndo urugh mo, m hide, m nyôr ken nongo u Kristu. M fa atsam a wan, m dughun atsam gev je, kpa i lu sha hwange ne ga, i lu atsam a yan se yila er ka ugiman, u Buter ka yila er parody la. Se dughun atsam u sha u nzughul kwagh, sha ci u wan kwagh, se geman atsam la, se yem a mi sha gbenda ugen sha ci u hômon kwagh. Nahan shin er me kaa mer mo ka i mar, me mar a jijingi u dughun icam, kpa mo iyol yam ya sharen lu mo i dughun icam ga. Ka ken masejime yam va ungwa kwase ugen wa icam i doon kpishi. Mama Roda Mbapun ne time, icam i we sar mo wuese tor sha ayange a uma wam ken tar ne gbem la, nahan icam la kôrom ken ishima. Nahan aluer i kaa, a kaa er, aluer se mba wuese Aôndo hegen ga, yange i va kaa, se kera ka hange se u wuese kpa se fatyô ga. Shi a lu mhôônom ma kera ma lu sha mba ve zungun ve mhôônom la tseegh, mba wuese un la tseegh, nahan ka me de mo ka m wuese Aôndo. Ka kwase la yan icam na la na ve mo kpa, jijingi kende mo, mo ka mo m dugh icam ye. Ka Mbapun, ka Roda Mbapun a time ngôm ne? Ngô u sha Tange zanga. Tange, sha NKST, Tanga, class u 5G ne. Class u 5G. Oho, Mbapun a time ka ngôm kpôr kpôr. Nahan u umbur ivur i icam la i u za kpuaa, i ya i kôr u ken ishima la se ungwa je? Icam shon cica cii i doom, ka er, Salem u wuese tor sha ayange a uma wam ken tar ne gbem sha won, Salem u wuese tor, kpa sha iyol i inyam kua awambe yô, me fatyô ga, ka jijingi u wa hemen mo ve me wuese we ye. Aha, nahan ka shi ma u ze sha uhar tsô ma u de. Ka er, hange ken ishima u wuese tor u uma yô, ka ne me ôr, shi kpa me bee je ga. A yima m ken Yesu Ter, m zua ian, er me wuese Ter u sha iember la tô kaa. Hange ken ishima u wuese tor u uma yô, ka ne me ôr, shi kpa me bee je ga. A yima m ken Yesu Ter, m zua ian, er me wuese Ter u sha iember, a nam er u lun ma ken tar ne, ka m shi zenden lamen dedoo. Ape uma jim a lu la yô, tor Terem fa ze. Uinjin mba ken tar ne, kpa ka u bugh ve man ve er imo ye. Mo yô, ka han ka u bugh ve, m shi lam M fa di ze u kuma iwer se kaa ashe tugh. So kpishi, so kpishi. Nahan yange u ngu Cham ne yô, maa kwagh shon da nder u kwagh. Nahan maa we kpa maa u hii u dughun atsam. Kpa shin u ôr kwagh hen u kaa wer mba ye dyako i kwaghaôndo ga, we kpa ka u fa Aôndo iyol you, shin u tee inja kwagh la nahan. Nahan ôron ase we ya Aôndo bende we kpuaa yô. U fa ungwa yase yam i marem ken Kristi, ken inyom i 1966, hen Kristi i una, shighe la hen Kristi i una. 65 shin 66? 65. Shighe la hen Kristi i una lu iyol dua tsô, nongo Kristi u se a. Pastor mba hiihii mbala, Reverend Andrea Varema Yaka, ka un yange eren batisema sha ikum ye. Nahan i taam ken nongo u Kristu sha mkaanem ma Aôndo, u fan er i eren kwagh ken nongo u Kristu yô. Zan zan m nyôr katikisima, m nyôr mbakeren, m nyôr katikisima. Kpa m va undu, m undu sha atôatyaa nahan, sha ci u hiihii yô, terem yange soo u lun pastor, man fatyô u lun pastor ga yô, ker Aôndo na un jijingi u dughun atsan sha u nan un kwagh ugen u una er ivangeli a mi yô, kpa gema soo Aôndo una a ve lu pastor. Man mo, ken uma wam, aluer m hemen m yina sha kwagh yô, m ze ve sha mi ga. Nahan yange veren ishima ye, wen hemben yô, mba er nav môm ken a lu pastor yô, se fa er shin a ver sha vese, man a lu eren batisema, shi u been makaranta u college ne yô, a gbôghom u yem makaranta u pastor, nahan maa se sora. Sha ci u akaa ahar ne a va zua yô, a hingir u se yem makaranta u pastor, nahan maa m sora. Nahan m palegh kwagh shon, m er batisema fele ga, ka yam da hingir lawyer cii ne ve, yam hide m yem m da ngohol takerada u twev, m yem m da er batisema ken Nachibeli, ken inyom i 1998, ngula kpa lu or yange lu vice president u NKST la, eren batisema ye, Reverend Chaki JP. Nahan kpa akaa ne a lu nahan cii kpa Yesu yô, m lu a ngohol un ga, m lu eren kwaghaôndo lu sha ieren i ka u eren kwagh, ior ka ve eren kwagh ve gba u kpa u nyôr sha nongo ne. Nahan kpa yam a lu a anzayol ken nongo u Kristu. M lu eren kwaghaôndo zan, m lu chairman u tsam kpaa, u tsam u nongo u Kristu kpaa. Nahan a lu a zayol ker a ve, mbatamen mba nongo u Kristu kua shi ior mbagenev ker sha kwagh u yan m hen me lu mshô, shi ya lu mshô kpaa. Nahan kwagh shon ishima vihim. Nahan shi i kaa er mo m tile akaa ken nongo u Kristu. Nahan kwagh u yange aluer kwagh la una er ga, ve yan ma m er ga la, sha ci u mba kaan er mo m tile akaa ken nongo u Kristu yô, ishima gba ma wambe, nahan m kaa mer to, akaa a nongo u Kristu soo ga ne kpa de m za ave sha agen m nenge kwagh u revival nahan. Ka u doo. Aluer ne mba ungwan a vese yô, ka i yaven i gurgur man msaan iyol sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi, man ka mo tahav Agezwa m ker ian ne sha ci u se mba lamen sha ityôkyaa i atsam a mbaortese. Man m ngu a vanya hen vanya wam umbur sese iti you. Terem Oscar Orabe. Nahan u lu ôron wer kera je yange akaa a we u tile ga, lu kwagh u za akaa a mba crusade. Revival ga, crusade ga. Nahan kpa i ker mo m tile akaa yô, lu kwagh u ken nongo u Kristu kpa me kera hum sha kwagh ga, ci u kwen u yan a doo mo u kohwan yum la kpa, i kaa, a kaa we u tile akaa yô, u ver kwen kpa u kohwa ga. U kohwa iti u lu ga, u hua uniform ga. Nahan iyange igen m due, m lu zenden ken gere i Ikie nahan, ma m nenge i lu eren revival pe gen shin CRCN Church sha Jalingo. Nahan ma m ngohol ma m nyôr keregh. Ka keregh yam nyôr keregh, m da zua a or u Aôndo ugen u i yilan un er Gbile Kani, Brother Gbile Kani sha Gboko, u pasen kwagh. Ior lu er akum akum akum, je yan ya yina kpa ka er yam ngu a lun or u lun taver taver hen ijiir la, hen shighe la yam lu chairman u lawyers ken state la cici yô, orgen a ker ikyav na u nan four mo, m da tema her. Nahan m ungwa mkaanem nam ma pasen kwaghaôndo ne yô, pase kwaghaôndo ne lu pase kwaghaôndo ne inja er hanma or kpa nan fatyô u kôron icigh u eren kwagh u perapera. Lu inja u ka se kaa er se mba yina, se nyam iyol man awambe ve yina, se mba ior se yina la ga. A tese er u fatyô, hanma or kpa nan fatyô u ngohol Yesu ken uma u nan eren kwagh u lu vough yô. Nahan m duen heregh yô, m yam ityageda na igen. Nahan m ôr ityageda na kôrom, nahan shi tesem er ka adua a bugh ga, wen yô, ya kohol Mbakristu cica cii, hanma nongo u Kristu cii ve zua ve lu heregh. Nahan tese ye ken sip la kpa mo hide mo fatyô u zan, da ngohol Yesu una bende uma wam, nahan me civir Aôndo i doo mo civir la. Ka shighe u yan, or iyange ka or sha utaan, ka inyom i 2100 la iyange, m za ken kwagh la ye shi kwagh shon taver mo ishima, maa m ka me to. Er lu nahan yô, er yan lu inja er ishima gbam awambe a nongo u Kristu la kpaa, me hide mo ka me da taver u, me nôngo u kpa u er kwagh u perapera u m da zua a mi ne. Kai, m sugh kpishi. Aluer ne mba ungwan a vese ken iaven yase gogo man msaan iyol sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi, man ka mo Tahav Agezwa. M ker ian ne, m ve ne va inya u tai tai, va inya wan umbur se mo ti iyol. Terem Oscar Orobe. M vande pinen we kwagh u takerada hen a takerada ne, ior ka u nô nahan a tsam ve a lu kere? Ka nomso tseegh shin ka kasev shin ka u nô nahan shi ka i er nan ve ica mi ior i nyer ken takerada ne? Inja ne a tsam, nongo u Kristu wen Kristu ngu a gbenda u i ngohol u tsam yô. Ka inja er ya i kengese, i tsaa takerada i nyôron ken Bibilo nahan. Ve ka ve lu a gbenda u tsan a tsam, a kom sha ityesen i Aôndo, man a zough sha ityesen i Bibilo, man a zough sha doctrine ve la, sha ityesen ve la. Aluer icam you zua sha kwaghaôndo, zua sha ityesen i nongo u Kristu, man zua sha kwagh u una fatyô u maan u uma mba ior ka i na inya, i nyôr ki takerada ya ye. Ka hii ngohol atsam la, mba yila er committee, committee ka a lu u atsam, hii iyouadua kpaa, ka a lu ha nongo u Kristu kpaa, ka a lu sha klase, a lu sha NKST jimin cii. Nahan ka u kar a atsam sha igbenda ne, kar hiihii u hii zan a mi hen nongo u Kristu, ve nenge sha mi, aluer doo kwagh la zua sha ityesen i Bibilo yô, a ngohol i. Nahan a kaa, a tôô i, nongo u Kristu la we tôô atsam la, a yem a mi ken klase. Klase ka a lu nongo u Kristu kuma nyiin nahan yem hemen. Nahan u de yem a mi ken klase, klase una da nenge sha mi, aluer klase kpa lumun a mi, a tôô yem a mi ken NKST cii. Ka a da lumun a mi ken NKST cii, a kuma u ye nyôr ken takerada ne ye. Nahan mba lu atsam ken takerada ne yô, ka mba i ngohol ve atsam sha iaven i masetyô i ken NKST, i ka i yila mkohol u tsam u NKST jimin cii. Mbagenev yam ve yila ka mkohol u Tiv. Kpa se mba kera yilan ka mkohol u Tiv ga. Ka mkohol u NKST jimin cii la, ka lu i ngohol we icam sha iaven ne yô, i lu her la. Oho, nahan atsam ane dughun ne kpa, ka a lu a yese a mo a ken tar nahana? Yese ngu, yese ka a lu. A mo ken tar yô, m fa ityôkyaa i ka i gba u lu a yese ga, kpa se yô, ka se lu a yese sha ci u a lu ngu wan icam yô, i soo icam i da tile mape ga. Shi or u fatyô u wasen we, yese ngu a atôatyaa ahar ken nongo u Kristu, ken atsam a dughun. Yese ka a wase u icam, ka a fa icam sha ikenge you la, shi a wase u wan. Shi yese ka a fatyô u wasen we u sôron icam you kpaa. A ker hen nahan kar doo ga, man se we nahan. Nahan ka a lu a yese sha ci u i soo er or u wa icam nan tswen ga. A lu ngu wan icam we tswen yô, ve da mena je yô. Kwagh nzughul. Nahan ka u lu a yese, a lu ngu wan icam u da mena je yô, je sôron ne kar, nahan we shi u dondo un. Nahan ka se lu a yese. Kpa m hen mer i yese, yô, ka yese je la ga, u wasen we icam. Kpa siasa u lu a yese, mbagorozo yô, ve lu a yese ki nahan ken ken ga. Ka or u wasen we icam. Ini hanma or cii nan fatyô u wasen we icam. U nan fe i yô, shi u mough wan yô, nan fatyô u yesen we. Kpa mbagenev yô, ka ve lu yese u sha mdugh la je zan zan, u da wan, nahan ve wasen we, ka yese wam. U wan icam ne ve or ne, ka yese u se lu a mi ken nongo u Kristu wase je la. Ka ior ase ma hingir kera kera, kpa me pine u, we ka hanma shighe iyange i ngohol atsam a u ahar a lu ken takerada ne? I ngohol icam yam hiihii shin mkohol u NKST cii u i er shin Atukpu ken inyom i 2000. Atukpu ka hana? Atukpu ka shin Tavaku, ka shin Naka. Nongo u Kristu la ngu shin Naka, ka i yila er Atukpu. Yan ase ken NKST yô, ka ve yer nongo u Kristu sha agee ka ken ken ga, ka i yila sha iti i or. Nahan shin Atukpu, shin Naka. Ken klase u Tavaku. Mbagenev ka ve yila er Taraku, kpa se ka se yila er Tavaku. Nahan i sha uhar yô, i ngohol ken klase u Ikado, ken NKST Ikado. Nahan za zua a kwagh u ne mba dughun atsam man committee u mba ngohol atsam ne, mluwen ka a lu nana? Ka a lu van nan shin shighe ngen wan haghera ka a wa lu nô? Haghera ka a lu kwagh gen ne, shi ka a lu sha ci u ka hanma or u dughun icam, a lu committee ga, shi ka i soo er or u dughun ityô man lu ken committee ga. Nahan ior mbagenev ka ve nenge er atsam a dughun ne ka a kende or sha nan zua a icivir. Nahan ior mbagenev ka ve soo u nan or ican. Mbagenev yô, ka i lu er ka ihom je kpaa nahan. So har la ka lu hii sha ci u Terem la je. Wen ve fate. Yan ve lu mbayan ve fa Bibilo kpishi. Nahan shighe ve la yô, yange a nyiman, a lu a dugh ican man nzughul committee, committee pine er na ve u er ican ne nahan, ve nyiman kwagh a we. Nahan ve ka ve bugh Bibilo, ve nyiman ve a ve. Nahan yan ve nyiman yô, committee kera lu a kwaghôron ga. Nahan mba wan atsam man yila baba wam ve, Terem ve fate er ka bea man a nyam. Er ka ve zenda committee ve da kende hen toho ca je. Nahan kwagh la doo committee ga. Nahan committee di kpa yan ve keren gbenda u ve tsuan ve yô. Zan zan hegen kpa, zayol ka a wa lun, ve tôô committee ve mba dughun atsam. Aluer u ungwa a vese yô, ka iaven yase 003 man 003 sha Asking Radio, Speed FM Makurdi, man ka mo 303 m lu van a iaven ne. Nahan se mba tinikwagh yase nyian yô, ka atsam a mbaortese. Man va nya, se mba a va nya hen utaghetaghee, uter na kpa dughun atsam, un iyol na kpa dughun atsam, shi agemen a soo kwagh u mbaatsamev kpishi yô, va nya wan umbur se iti you yô. Terem Oscar Orobe. Nahan ka nyi u zough mi ken atsam ve a doo yum i lu kwagh u man u kera mem ga? Atsam doo sha ci u atsam ka gbenda u pasen loho tseegh ga, shi ka gbenda u wuese Aôndo kpaa man sughun un. So, er lu gbenda u wuese Aôndo, sughun un, man eren msen hen na yô, atsam doo. Shi aluer m tile m pase loho yô, m hungwa m yem yô, or u kera umbur loho la fele ga, a lu ga, ka Lahadi ka a kaa u hide u a pine ker, ka ye pase dua hana, u nan gwa kpa lu u wa icam, man i kôr or ken ishima yô, loho la ua lu a nan gbem, hanma shighe nan wa, shi nan umbur er m ôron ga kwagh u icam i mba puen a time hen nahan. Icam la hanma or ken Kristu nan fa er, sha ci u i zua nan sha kwagh u i wuese Aôndo. Nahan icam ka i doo sha ci u u fa u eren msen ga, kpa ugen u eren msen sha we, sha ci wou, u tôôn u wan yô, ka msen. Ngwa. Nahan ken atsam, takerada u atsam u m lu a mi heen ne, ka an atsam a nan a hembe ngeen ker? Ityavger fate, Paulu ityavger fate, i ngohol un atsam ken inyom i 1989 zan zan inyom i 1959. I ngohol un atsam 333. Or u hemba ngeen atsam ken atsam cii je la. Or u dondon sha na ka Evangelist Stephen Ishua Gundu. Wen a hii atsam a dughun ken inyom i 1957 zan zan 2005, ngu atsam 42. Mba dondon sha na ka ior i, ya ve ka ior i hiar, Terem Abraham Aorbe Gagaja man Joseph Iwe Kwagh Gede. Ve hii atsam ken inyom i 1998 ve ityavger fate. Nahan wen a kure atsam la ken inyom i 1997, a due atsam 48 a lu ken takerada ne yô. Iwe Kwagh Gede, yan mem ken inyom i 1999, wen kpa ngu atsam 48. U dondon sha ve yô ka Zuzu, Zuzu ngu atsam 41. Wada, u cheke kwagh ne, lu yô kpa shi nungwa sha mi yô. Nahan cii se bugh iyange yase yô, me pine u, me ôr kwagh kuhan, maa ngun ne se kera za hemen ga. Nahan kwagh kuhan u sha atsam ne yô, kwagh kuhan u NKST yô, ngu ityô i môm, shin ka i kuha atsam atô kposo kposo? Atsam a ikenge yô, atsam a Yesu a kenge, ayange mba Nasara va gema, ve wase ve se wer nga a kenge kposo kposo, shi kwagh kuhan mba kposo kposo. Kwagh kuhan mba je ve kuma 10 sha atsam la. Kpa icam i atsam a se yilan er geecam, icam i kasev tar, i lumun, i wa ivur ngin, i dondo ngin, i pere ngin ne yô, kwagh kuhan ngu môm tseegh. Oho. Nahan ki ôron ase akaa ka i kuhan atsam a mi yô. Ityough mbi atsam a NKST ne ka nyi man nyi man nyi nahan i kuhan a? Mo ôr a ka i kuhan man a i kuhan ga kpaa. Mba kuhan gbande. Man gbande u kiriki u ka yila icôghol la. Mba kuhan kwen u igbar ihiar u vesen man kwen u igbar ihiar u cuku. Mba kuhan kwen u tiv mbagenev ka ve yila ka ityembe kwen la. Mba kuhan moro. Mba kuhan adiguve. Mba kuhan kwagh gen a ka yila ikpamar. Ngula mba tôngo. Mba tôngon atôngo. Shi mba tôngon a ikya. Man i mar kpôr kpôr. Shi ka ikya, ka imar, ya i hii sha azongo. Ikya u ka yila azongo ne, kpa hegen ne kera ngu yum ga, nahan ka i lu imar. Nahan shi mba tôngon Kakaki. Ngwa. Kpa kwagh u i kohol ken Kesti, i soo i kuha ken Kesti ga ka Genga. Shin ka i wa icam i Ter ga nahan kpa mba kuhan ga. Mba hii ga. M pine Ter er i venda. Nongo u Kristu venda, a venda i de kuhan Genga ga. Sha ci u ya i kuhan nyinya a Genga. Nahan nyinya lu kwagh u taregh nahan mba hiihii mbala ve soo er i tôô kwagh u kuhan nyinya a mi. Na Ajo. Shin Ajo kpa, Ajo kpa ya i venda. Shin ka hegen Karangu ye. Ka mba min ve nyôr a mi ye. Karangu. Ga Ajo kua Karangu kpa ya i soo ga. I lumun un hiihii ga. Kpa hegen ne ya i nyôr a mi ken igbar tom u i er mi la ka i kuha. Kpa u za nongo u Kristu gen ya Passover gen venda i de kuhan ga, sha ci u nongo u Kristu ya u soo kwagh u una da umbur or kwagh kuhan u ken tar, u yan mba orgen lu ha gboko yilan er Ornôôkekee ve kuhan la ga. Nahan i venda ityough mbila. Ornôôkekee ya, tine Sachiel Iyurabwa. Un ya vinen a vinen ma ka ma shi. Nahan me pine u mer ken ityough mbin cii ka nyi nan we u kuhan? Mo kwaghfan wam vese ga, pastor gen ya ker kwaghfan na vese ga, nahan ityough mbi me kuhan ve. Me kera fatyô u wan icam ga la ka m palegh mbi. Nahan côr u ya ka m kuha, kpa kwagh u hembe kuhan ya ka kwen igbar ihiar la. U va a mi hen je. M va a mi, ka yila ye kwen Benue. Nahan me soo mer, wa vulture, môm u ter u, u been ya, u wa icam i u kuha kwen sha mi, maa se bugh ihange. Okay. Nahan hegen u hii sha icam i ter u la, i hembe doon we la cii u wa ivur nahan shi u been ya, u ôron wer ka i ter u je ne, shi u za hemen wer ka i you je ne. Icam i ter mi gen la ka i tôô i kahan ma iti je i yima. U sha won iti i or yima. Nahan me tôô, me ndera icam la. Sha ci u shighe u lu kuhan kwen, shighe u nderan icam ngu kposo, shighe u lu peren ivur ngu kposo. Za hemen se nenge. Kahan ma iti je i yima, ior u sha won iti i or yima, i u sha zan zan kua shin tar ne, kpa i zua iti igen ga, saa ka iti i Yesu. Kahan ma iti je i yima, ior u sha won iti i or yima, zan kua shin tar ne, kpa i zua iti igen ga, saa ka iti i Yesu. Aôndo se iti, i mba sha Wan na Yesu, Wan na u venda, Yesu u yima, ka sha iti na ne se mba tar ye. Ngwa, nahan a va za ken hemen, tsô u wa icam you you. Okay. Nahan sha ci u ior hingir kera kera i haa ve sha ityenge nahan. Aluer ne ma ungwa a vese akaa, iaven yase guu guu man msaanyol ve tahav agee zua man ka mo tahav agee zua je ne sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Se mba lamen nyi se tema imôngo nyian ka sha kwagh u atsam a mbaortese. Man se mba côô va inya u ter na kpa dughun atsam, un iyol na kpa a dughun atsam, shi a soo kwagh u mbaatsamev. Va inya wam, umbur se mo iti you. Tehemen Oscar Orobe. Nahan alu ne mba yilan se yô, ne soo u yilan se yô, hwange u ne yila se yô, ka 08049167594. 08049167594. Hello, ka an wam, ka an u lu yilan se? Orvesen tahav agee zua ngun ka or u Gondo kura ve Ter ungwa, i mba ikyahen. M sugh kura ve Ter ungwa. M sugh orvesen wam Kiki. We lu mia pare Tebara radio wou kpuaa? Man m ngu charge u, alu a hemba alu eren kwagh radio. Za hemen, kura ve. Orvesen wam tahav agee zua, m sugh tom shighe ne sugh we Kiki sha ci u m ngu nôngon u gban ngera a eren a iti je u nyôr a nyôr ken Kristu kpaa, kwagh la kuma shon. M sugh. Sha ci u tom u lu eren ne ka program u lu eren nyian ne, u se yilan mgbango u pasen mkaanem ma Aôndo, so ka kwagh u dedoo. M sugh. So sughun va inya wase la Kiki. Mo ka m sugh. Anmgbian u a kar un her la, m ngu a mi ken atsam a m lu a mi ken Kristu m ungwa a ya. Ngwa. So, i nu ndilan i di ma m ngu gberen va na sha ci u m fa ye. Ka ican i dedoo er un kpaa tsuwe Kera tsô ma Ter na we a tsua i lu ican i doon wen a mo kpa, m vande tsuwan i ka ican i doon mo ken kaseti man mo ungwan kaseti wam yô. Ngwa. So, m soo sughun wen kighkigh. Nahan shi we ka u pine kwagh yô, pine se. Me taver un ishima cii, me pine kwagh, m soo taver un ishima sha ci u i lu yilan iti a Aôndo yô, se na jighjigh mure ka a gba hijir la. Nahan m soo taver un ishima, me de duen ken mure u Kristu sha ga. Za taver ishima na a lu ker sha ci u ortiv ngu a kwagh ugen yô. U va lama, de been icough shin wam man u kure kor ze te ungwa. De, me mase seer kwagh ne cuku ma me tôndo kera je. Ortiv ngu a kwagh ugen la, ka a lu angev kpa mbu a lu he, mbu a er ior ihiar, a kuma ior ihiar hi tsombor a me ker. Angev mbula ka tsombor u mbavian ve lu a angev mbula ye. So, er Ter ne a we a saan wen kpa, a va cusu iyol na na wa a saan nahan. M ngu taver un ishima mer a ker gbenda u tesen mbawan na kpaa sha ci u kwagh na na lu vesen a vese hi tsombor la yemen a hemen hemen, na bee hi tsombor la fele ga, na lu iyol hi tsombor la yô. Nahan me pine u mer, di una tsa na Kristu ne nahan, shi saan or iyol yange môm u shi eren un iwua er dyako ia tôô ia tsan ne je kpa. Sugh ne kighkigh. Se mba eren tom u tsam sha ci u iwua keng ga, sha ci u se na jighjigh se mba civir Aôndo. Iwua yase yô, ka se hemba nan jighjigh se mba zua mi sha tartor u Sha. Kpa aluer ka me erem iwua ga yô, a me lu eren ye. Kpa ka sha tsam a dughun i erem iwua ga. Ka sha tom u mo kpa nôngo me, mba dughun atsam mbagenev kpa, ve due, ungwa kwagh ve, kwagh ve de saan ga ne. M zua iwua kpishi je, orwasen Professor Agbedima, Ajim Ude, mba ken America, kua shi Doctor Edo Mongo, kua shi ken Nigeria hen kpa, mbagenev kpishi mba ka ve wase sha ci u tom la u za hemen yô, ve nam akaa a m recording atsam ne sha video, mo ka shi m eren tom mi sha ci u samber er orvesen tahav a lu eren hen nahan. Nahan m zua iwua sha kwagh la kpishi je. Ngwa. De mjingi, hello, ala ga una kôr u yô. Hello? U kôr ica igba, orvesen wam tahav a ge zua. Ka an wama? Ka an u lu yilan? Ka an wan nyon ha gba je ba. Nathaniel Aôndo a de nyon. Ijiir. Ngwa. M sugh Oscar Terhemen a ôr a bee kpishi. M sugh Nathaniel. M hemba u sughun. Shi de me hemba sughun we orvesen tahav a ge zua. Kwagh wou gande gburu, gburu, gburu. Ka mo ga, ka Aôndo. Sugh, se sugh Aôndo. M sugh Aôndo cii ve, m ka ma mo hemba sughun we ye. Hemba sughun Aôndo, m sugh. Ya ishima me. Sha ci u Lahadi ugen la u va se oricam u ken Fada. Ngwa. Ngun nyian u va se oricam u NKST. Ngwa. U vande van se mba mough, mba ken tar Tiv, mba yan se mbagenev se ungwa na ungwa Tiv. Ka ve va gber imo heen, u va a kaseti ve. Mo yô, pe ka u lu zua mi kpa m fa ga. Na kwagh la m ka me kwagh wou gande gburu gburu ye. Nahan m sugh u wuese u man shi Oscar kpishi, mo m ze ka NKST. Ngwa. Ter na nyan nôngo ne er kwagh u ican gburu gburu gburu. Mo m tôô mer ter na kpaa tsam na nyôr akunde a ker er ôron her a ve. M fa mer atsam na nga nyôr er mba zuzu nahan kua shi mba. Atsam na nga akunde haa kar a nii. Nii ni a kaa je, ka un ngu môm ken mba uhar mba atsam a ve hembe ngeen ke via ne yô. Very good. Je kpa, okay, je kpa kwagh ugen a va er yô, u na ikyaa kwagh yan Ter u lu saan ve ôr u la. Nahan m sughun kpishi, ter na nyan fa icam, tsember un kpaa fa atsam, m fa atsam na nga nger ga, m hen icam na sha Ikado, Jonathan Aba, ka anmgbian wam, Oscar. Yange m hen icam you ha Ikado ya Jonathan Aba yan tesen icam you ha Ikado ye. Nahan u fa kwagh u icam, tsember nahan mo yam ngu se er we ishima me za hemen a itsam, er ter u kpa yan za a mi de ver la. Shi we lu a wan iyol, una lu gande gande ya we kpa tseen nan, ter u nyan na u dyako, we kpa na wan iyol u dyako ungwa ga. Aôndo una zua a civir, tsember a dedoo, m sugh kpishi. De me jingi hello, me jingi hello na kôr u ga me pine u kwagh. Hello? Hello? Hello, ka. Ka an wam, ka an u lu yilan? Ka Akpaitahav her a Pihin. Ana? Akpaitahav, ka Sefu wou. Ka wan wam jighilii ga? Ka wam u he. Yila Apii wam u hi Makurdi ne ga? Ka hi Makurdi ne, hi Apii. Ngwa wase zwa sha kwagh u atsam a mba ortese kua shi imôngo yase ne. M sugh orvannya wase u a lamen her la kpaa. Welcome, sir. A ôr kwagh ugen doo nze. Yange m za ku sha u ku mama u Reverend J. A. Gbenda. Ye m ungwa ityough mi kuhan ye, kwagh ngwa doon kpishi. Man u pine a kaa we ne, akaa a kon agen ka a yem a inja er ka a tsama ken tar nahan, yange nda nenge mi. Ye lu kuhan kwagh ken tembe yô, orgen a lu a gbande ngun ken kuhan un English, kuhan un English ne. Ngula ka kera ngu, ka kera ngu. A la ga lu kun kun. Ka kera ngu ka English. Lu kuhan gbande lu English, kuhan English, kuhan gbande lu English. Ye yan gbande lu karen nahan ga. Mimi, yange i yima, i yem gbende u ki, i ka kun ki tar nahan. Mi de vira vira shu, mi te na tôndo iyunge kpaa. Na kwagh la doo, pastor a ve da tser u mbi gene, i karen ne ga ken tar la, wa er kwagh za iyol u sugh ne. Aha. Nan ngu ne de me pine u tsa. Me yange ter u yô, ka we yange ter u lu saan yô, ôr u kwagh. Nahan yan kwagh zan u iyol môm, ôr ma se umbur se mo kwagh yan. Yan kaa mo er, una kpe mo ndi den ne tsô man a saan ishe ga, a saan ga. A de saan ga. Atsam na agen nga ken takerada ne gaa? Ka er i er atsam ne, ne atsam na agen nyôr ye. Agen yan lu ga. Shi i fa pe lu kpaa ga. Nahan yange m lu ôron kwagh ne, sha se za ku orivangeli Oshiozaki. Orivangeli Oshiozaki ka we yan za a icambe wam hiihii, ken mkaa, ken mbaamande, i da ngohol ye. Nahan se za ku, nahan se lu hiden m lu ôron atese ugen, atese aburebu me. Ka kwagh u yan baba wam ôron je ne. Nahan kaa mo er nahan, kasev mbagenev mba shin NKST hon. Ve fa atsam a baba wam pulu. NKST hon ka han? Ka shin Mbayeon, hi kua Benue Cement her. Nahan maa se kera va Makurdi ga, maa se kar se da nyôr heregh. Yan se da nyôr je, pastor la mough maa yila, zende tôô gugu yila kasev mbala maa ve va. Kasev mbala yan va wam atsam ahar a yange saa. Shin icam na hiihii yan dugh la. Ngi ki takerada ne? Ngi, ngi. Oho, ka se wuese. I wa icam la er shim zende a keren ya, hampe ngeren ma doo ya, gema gema Pasalmi. U sha 49. Nahan shi icam igen er mkar u ior ngu mgbôghom, vande karen mba Daniel shighe ve la. Ngwa, m sugh kpishi. Nahan lu ne mba ungwan a vese ken yaven yase Gugu man saan iyol sha Asking Radio 98.5 Speed FM. Man ka mo tahav Agezua. M lu lamen a ven er shi se mba va inya hen va inya wam iti you yana. Tem Oscar Orobe. Nahan itine kwagh yase ya ka atsam a mbaortese. Nahan shi ne umbur kper la yô, kpa or ngu a nongo. Hello? Hello, orvesen wam tahav Agezua. Present, sir. Ka an wama? Na civir ka mo, Aôndo ve kohol, m yilan ka her, ya ikô hen. Aôndo ve kohol, m sugh kpishi. M sugh kpishi ha tom u we la, m sugh orvannya wase la kpa. Mo ka m sugh Aôndo ve. Wase zwa sha kwagh ne. Ai, kwagh dedoo, kwagh m sugh me, ya shin ne mba shighe je. Atsam a yange kaa er u hiihii u wan ve doo nongo u Kristu ga, ve venda la, a we doom je, shin se ne kimbi je. Ei, angara se zua shighe la ga, ka hin u yilan yô, mba ne se ian ga. Kpa u so, m ungwa kwagh, m se gbem. Ne mba mbu sen heregh. Nahan una kpa ka lawyer ngu i Makurdi hen. Nahan u soo yô, u manger a na, una wôô icam la. So kpishi. Mo kpa m ungwa icam la nahan i hômon kpishi. Hello. Me or ngu a nongo a hwange ga, me yôô kwagh. Advertisement yange news ga. Hello. Hello, u pande ve? Ngwa, ka an wama, ka an u lu yilan? M yilan ka ken Buma, ken Gbajima henen ne, mo ka Mathias Uver. Mathias ana? Uver. Uver, m sugh. Wase zwa sha itine kwagh yase ne yô. M sugh Aôndo u gbe sha man tar. Ngwa. Don u a mi a m sugh orvesen wam tahav Agezua kpishi. Mba u sughun. Ka na se msan iyol ha ityô ki radio kin ne ka doon kpishi. Ka m zua na time u yilan ga. Kpa hanma shighe ka m donden program kua shighe ba ve hanma shighe cii. Se sugh kpishi. Mbôson. Mo m de kaa nongo u Kristu u Fada kpa. Asema a SSP ka a doo mo ungwan kpishi. I due program ne nahan ka a na m saan iyol. Hanma shighe kwaghyan wam ka a saa ôr er ma mo yam m nyôr doo Fada ne lu buro buro. Nahan kpa mo na jime asema a SSP ka a hemba lun mo inja a asema nongo u Kristu u Fada m za ne. Kwagh a na m saan iyol, mo ka iyol se m yila me na ye. M sese u kpishi. Aluer a yila yô, nan lam gbar gbar, nan lam sae sae, kwagh môm a er nan ga. Nahan orvannya wam we kpa lam sha ishima you, lam i due wange wange tsembelee se ungwa. Nahan, hello? Ungwa. Hello? Ungwa, ka an wam a? Ka Shikula, Ortamen Shikula fa ne. Ungwa, ka an u lu lamen? M ngu lamen a we ken Mbaviu ken Lusange. Ungwa, va ne m sugh u yô, wase zwa a kwagh ne. Mo zwa wam u wan u vese kpishi ga, m soo sughun we kpishi sha ci u mfe u lu a mi man shi vannya wase u a lu vea we la la. Ka Aôndo u sugh we hemba doon, er se mba shighe je. Na Aôndo kpa m sughun kpa shi we iyol you kpa m sugh ne sha ci u kwaghfan wen la. Kwagh ne ne, m vande ungwan radio ne kera je. Nahan ka a doon kpishi. Nahan kpa nyian ne a va zua a yange i yilan ye. Nahan m sugh kpishi sha zege tom u eren la, za hemen a tom la ka tom u dedoo. Se sugh kpishi. A lu ngu ungwan se akaa gugu man msaan iyol sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Man ka iaven yase gugu man msaan iyol ve tahav va gezwa. Tahav ngohol we ve, ka an wam a? Ka Doctor Alogo Nyajo from Guma Local Government. Ama ji. Oho, aha, Alogo Nyajo m sugh. Am ngô sugh. Wase zwa a kwagh ne. Ortwer na biri hanma kwagh ca cii. Kwagh nge ne lu mo er, a kpara shin mo ôr, a ka wuese wuese. Ngwa. Ha tuku sha mi ya wa ca ka ka, e kiski. A levu, a wa ca ma ka, mbe ya shi a sha. A ke i wa shi ya, i va me pa va shi bu ya yô. A taver ishima a ver ashe na sha, i wase na nyi van, i se ura shin a kwagh iwua, kpa a taver ne iwua yô, ngi taver ne ôndo nahan, m sugh ne cii. Kai, se sugh kpishi. Nahan, shin se lu lamen hen yô, we iyol you ungwa wa, wase ityom cam wou u we iyol you dugh la yô. Me ndera. Ngwa, ndera. Me shi me wa. Ngwa, ngwa, wa shi me mô ma ci u, ior mba yilan mban hingir kera kera kera. Salem u kpen ku, u perapera Tere u uma, er me za nyôr sha icighan gare u Yerusalem, me nyôr gare u Shion u a côvol ga, me nyôr me kenger tor. Tere u hemban sha, me due cia Tere u engem, shi me bule me civir, o Tere u sha shon, ken akum a sha la u ngohol mo ican i kpaa ne yô, me undu i, me nyôr ken iember i tsôron. Ngwa, ya er nan ve u dugh icam ne? Icam ne, m dugh i sha kwaghôron u profeti ugen i yilan un er Balaam. Yange ortor ugen er Balaki yilan un er a da wa nongo u Kristu, nongo u Mbaiserael ifan. Nahan Aôndo yange un er a de wan ior mbala ifan ga. Nahan i za un iyol gbem, a kaa un nenge, kighir la ka i fatyô u wan u ifan ga, man ka ior mba perapera, nahan un kpa sar un ma un kpe ku mbaperapera. Kwagh u vihin yô, yan kera va kpe ku mbaperapera, a ci u a ngohol mtsera sha kwagh la nahan a tim. Nahan yange se za ku orvesen wam ugen u taver ken kwagh Aôndo tsembelee yô, engineer Nenshi sha Taraba, shin Wukari. Nahan i va er adua, or u shin vande ôron kwagh ne Gbile, va er adua hen ijiir ne. Nahan shi m nenge sha ku u yan or la, tom u yan or la eren ken nongo u Kristu, ishima na i taver sha nongo u Kristu man shi yan ve kpe wa kwase na cii ken ya ikôr. Shi ve kpe ve undu wan ga. Kpa iengem i kwaghôron na man shi eren na m vande nenge m dondo un sha ijaren zan zan. Ya, m kaa mer to, a kpe kpa a kpe ku orperapera. Mo kpa m soo kpen ku ifer or ga, m soo kpen ku orperapera. M sugh kpishi, m sugh kpishi, mo iyol yam kpa u wa kwagh shon da bende mo. Nahan aluer ne mba ungwan a vese yô, ka iaven yase Gugu man Msaan Iyol sha Asking Radio 98.5 Speed FM, Makurdi man Kamo tar va gezom lu van ne ian ne, se mba lamen sha atsam a mbaortese. Se mba a Vanyahen, Vanya wam, m wuese tsô. Terem Oscar Orabe. Un ka or ter na kpa dughun atsam, un kpa shi dughun shi a soo kwagh ma atsam. Hello? Aôndo seer tahav Agezwa. Ka yam lu iyol la yam, m mbu ikenger akaa i ana? Ikenger akaa i Nomo Stella ngu yilan wan keren ku wan gar Ezekiel aye han ken kum shin va asemba tinya. Kai, m sugh. Na wase zwa sha tindi kwagh yase ne yô. Na yam sugh Terem Abraham Aôrabe Gagaja. Ezekiel, mo kam sugh. Kwagh doom inya ya tahav Agezwa, nenge se i nam er mo m nengen sha kasev mba ker usu. Man kwase wam va ker usu yô, me kera ôr kwagh sha mi ga, hingir msanger u sha dooshima. Ngwa. Shin ne la, ka lu kwase wam la a er kwagh i doom ga, ve ker usu, m kera bugh zwa sha mi ga o. Ngwa. Man gema ka a humbe ne fure ga nahan ye. Ngwa. A wa ishima a mo. Kua va fere kpa i doo ior ga na, u va fere ga kpa a yina ga. Ka pe i lu je la. Kwagh u doom dedoo yô, aluer ka tôôn dyako i Ter ken inya, ka se yila ken zwa wase u Mbakristu er ken tar yô, aluer or u Aôndo kera tôô dyako i Ter na ga yô, Ter a kera fa pe un dugh ga. Ka ityôkyaa i Terem a er kwagh i hemba doon mo ken uma wam ken mbatôôn a dako cii je ne. A ci u una tôô ka dyako i dedoo. I tese se kwagh u tôôn dyako ken Bibilo, a ci u Elisha tôô dyako i ter na Eliya. Shin er lu ter na u maren un ga lu ken jijingi nahan kpa tôô dyako. Nahan aluer ior mba ken inya mba tôôn dyako yô, ve nenge nenge kwagh u dyako u tôôn ken Mbakristu. Nahan er Terem a er kwagh ne i doo yam kera ngu a ma kwagh ugen kposo u nan un u hemban iwuese ga. Me gema me wôôn kwagh me ne tile dôôn. Gayô, er mo kpa m lu ken field ne yô, ajiir a gban sombon, ajiir a gban ndivi, man ajiir a gban pohor shin mulan inu, a nger dedoo man nga ve a ikev we Satan. Nahan a taver ishima tsembelee dedoo. Gayô, er shin a vande ôron ken ijime nahan, yange ortyom va kpoghol er a er mough sha ya kwagh ga, a zende shilihe. Nahan er a luun ma yô, zende ne shilihe dedoo. Nahan a mough sha a ya ya kwagh u jijingi, a taver a taver ishima er una kera hide una tile ken inya ga yô. M umbur icam i anter na wa doom yô, m soo mer una lumun yô, man a kôr uwegh sha icam ne dedoo. Ter na yam wa icam ne kaa er, a lu sha cii ye gbem je kpa, ior ve civir Yesu shin a lu sha ku wam. Ka sha cii ye gbem zan zan i wuam je kpa me lumun Yesu lu agee am, ku kpa ka mtsera ken tom na. Kai. Kange ile kwagh wan wan bee vindi vindi, lu kôr icam ne gban gban yô. Hanma or nana ungwa kwagh ne, m sugh ne kiki. Taver Agezwa, we yem a isun i kuma dia. Angôm, u taver ishima yum. Kai, m sugh. Nana lu er ne mba ungwan a vese yô, ka sha iaven i Gugu man Msaan Iyol sha Asking Radio 98.5 Speed FM Makurdi. Shighe wase ngu been man ka m yôô kwagh u tseegh keng keng. Shi aluer se umbur yô, Asking Radio, iv anyom ahar sha kwagh u lasen, uwegh ne ayange 26, se lu anyom ahar a se tile gbar gbar ken tar i kera lu online tseegh ga yô. Nahan doo u pine tseegh u ember a vese. Nahan aluer u va i pe se tem se lu lamen ne, ka i Spice Center, namba 59, sha gbenda u Anôngo Agbeca, hi Judges Quarters sha hi Makurdi, Benue State yô, u zua tseegh sha deri 5. Nahan shi u yam u pine a ci u ior unyiin. Shi aluer u za ha Culture Media Nigeria, namba 8, gbenda u Atômkpera sha High Level sha Makurdi her la yô, shi u zua a card u pine tseegh. Aluer u ngu ica man u ngu wan a vese u soo u pinen tseegh ember a Asking Radio sha anyom ahar a lasen nane yô, tôô se nomba ne. 070 13002 386. 03013003886 nahan. Aluer u ka nomba u Jafet u Pav, u yilan un yô, una ôr u gbenda pe u kim inyaregh man u yôô tseegh yô. Shi a lu ngu shin Tsuedaka shi la, Mangera Jackson, a tsua a kuma hen Anglican Primary School Tsuedaka, shin Konshisha Local Government, na u pine tseegh. Shighe wase ne, yase angahar ka u se yem se kuusu je ne. Nahan ka yaven i Google man saan iyol sha Asking Radio, 98.5 Speed FM Makurdi, man ka mo tar va ge zua m vese yaven i, m vese itinekwagh i atsam a ortese. M ngu a orvannya wam yô, sugh se ityô, nahan se kure ikav, se mough. M sugh ityô i Tiv cii, shi m sugh mba atsam a doo ve ishima man kwaghaôndo a doo ve ishima cii, ma ve lu ungwan a vese yô. Nahan se ka yaven yase ne, hanma zan a hemen ungwan Asking Radio, hanma iyange cii la 5 zan zan 6 yô, ka se er kwagh u lamen a ityô yase ken zwa wase. Nahan m usughun ne kpishi, iti yam i tahav Agezwa, m ve ne yaven ne nahan, aluer orvannya wase ne una lumun yô, una mase nengen icam na i doon, i kôron ken ishima ma una kuusu imôngo a mi. Ngu tôôn kwen sha ci u una kuha kwagh ne maa se kuusu. U kwagh ne u yemen maa shighe a bee m na un yô. U kpen a Sorobon ase ato, Tere u uma se va wa sha won ga, zungwese mhôônom. Tere u yima, Tor u uma de se a Sorobon ase, Tere u mhôôn shi zungwese mbabo, de se ibo se va kaa u zamber, se mba hinen ken angev, se mba u angev ken iyol ma ken jijingi. Tere Aôndo shi ityav kase se ijen kôr se ure, shi se wa ayem, ya se mba yeven, se mba yôm u ase. Tere ka ishima i vihi ve u wese sha ikev ve, se va se mba yilan. Tere Aôndo wase una jime vese kpa se de yilan we ga mha. Tere mha de gu ve wan sha ishima i halelam sha ci u ishima i vihi. Ter sha Sorobon a m er u, gba mba m va gba u sha ikun yô, Tere mtembo. Se ha, Ter se ha ityough u je kpa ishima i halelam sha ci u ishima i vihi. Se sha Sorobon a se er u, Ter ishima i vihi se sha ci u mbala mba we Ter u wese sha ikev ve la ve kera ka er Ter, ve lu a kpa wou ga yô, mba sugh sha agee ve, ve yô, ka mbanyiman we ve fa iti you ga. U na ve gbe se a va, se nanda gara, se kpa hingir a tse, san ker iti anmgbianev kpishi. Tere Aôndo ma u shi de se we se va gba sha ikum you. Tor u ma shin ishe mba wuese we ga yô, Tor, ma u de se uma sha er se va zamber, shi se wuese we yô, shi gema se ishi you. Music, 98.5 Speed FM. As King Radio, 98.5 Speed FM. Catch us if you can.